Чӑваш Республикинчи профессионал писательсен пӗрлӗхӗ ҫулталӑкри ӗҫ-хӗлне пӗтӗмлетрӗ. Ларура ҫыравҫӑсем паянхи кун ҫивӗччӗн тухса тӑнӑ ыйтусене те хускатрӗҫ. Республикӑри ҫыравҫӑсен пӗрлӗхӗ тӑван литературӑна аталантарас, чӗлхене сыхласа хӑварас тесе куллен тӑрӑшать. Союз пайташӗсем вулакансемпе тӑтӑшах тӗлпулу йӗркелеҫҫӗ, кӗнеке хӑтлавӗ ирттереҫҫӗ. Анчах паянхи кӑткӑс саманара тӳлевсӗр ӗҫрен пысӑк тухӑҫ кӗтме хӗн пулас. Сӑмах ӑстисем пӗрмаях хальхи вӑхӑта юрӑхлӑ меслетсем шыраса вулакан чунӗ патне ҫул хывасшӑн. Пӗрлӗхе ертсе пыма кӑҫал суйланӑ Улька Эльменӗ союз ӗҫне ҫӗнӗлӗх кӗртрӗ. Ҫавра сӗтел тавра пуҫтарӑнса ҫивӗчленсе ҫитнӗ ыйтусене хӗрӳллӗн сӳтсе явмалла, ҫыравҫӑсен пултарулӑх шайне хак памалла. Ҫавра сӗтел тавра ӗнтӗ ҫак кӗнеке кӑларассипе, ҫырассипе ҫыхӑнман ҫынсене пуҫтарас терӗм. Камсем вӗсем? Вӗсем ҫак тӗрлӗрен аслӑ вӗренӳ заведенийӗсенче пирӗн чӑваш литературине тишкерекен ученӑйсем, литературоведсем. Халь ӗнтӗ пирӗн ҫак пуху умӗн тепӗр анлӑ лару иртрӗ ҫавра сӗтелӗнче. Унта эпӗ вара Иванов драма театрӗн режиссерне те чӗнтӗм. Паян ҫыракан сахал теме май ҫук. Ҫак профессионал писательсен пӗрлӗхӗнче кӑна 130 пайташ. Союзра вырӑс уйрӑмӗ те пур. Унӑн ӗҫне Александр Шпаннагель пӗтӗмлетрӗ. Чӑваш кӗнеке издательствин ӗҫченӗсем пӗлтернӗ тӑрӑх, кӑҫал юпа уйӑхӗччен вӗсем 34 тӗрлӗ кӗнеке чӑвашла, 16 чӑвашла-вырӑсла, 19 вырӑсла кӑларнӑ. Ҫав шутра ҫамрӑк ҫыравҫӑсен илемлӗ хайлавӗсем те ҫине-ҫинех кун ҫути курчӗҫ. Ку Союзри ҫамрӑксен секцийӗ тӑрӑшмасӑр пулман. Кунта кӑштах мухтанса каланӑ пек пулать пулин те хамӑн тӳпе те пур пек туйӑнать. Секци ӗҫне пуҫӑнсассӑн пӑхса илтӗм те хама мӗн тумаллине палӑртса хутӑм. Чи малтанах ман ҫамрӑк авторсене шыраса тупмалла, вӗсене чӑваш литературине кӗрсе кайма кӑшт кӑна пулӑшмалла. Мӗнпе пулӑшма пултаратпӑр? Паллах, хавхалантармалла, ҫыртармалла, тӗрлӗ тӗлпулусене хутшӑнтармалла ҫамрӑк авторсене. Хальхи ҫыраканпа вулакана таччӑн ҫыхӑнтарса тӑракансем республикӑри вулавӑшсем тата чӑвашла тухса тӑракан литературӑпа культура тата искусство пӗртен-пӗр журналӗ. Тӑван Атӑлӑн редакторӗ икӗ вут хушшинче темелле. Чӗлхе чухӑнланса пыракан вулаканӑн кӑмӑлне те шута илмелле, чӑн литературӑн тӗллевӗсене те манмалла мар. Паянхи кун кӑларса тӑратнӑ йывӑр ыйтусене халӑхӑн пурнӑҫне публицистӑн ҫивӗч калемӗсӗр ҫутатма пулмасть. Ҫак шухӑша мала хурса палӑртрӗ Алексей Леонтьев. Эпӗ ӗнтӗ нумай ҫул хушши Никольский премийӗн комисси председателӗ хамӑр журналистсен союзӗ ҫумӗнче. Ман кашни ҫул чун ыратать. Пыраҫҫӗ, пилӗкултӗҫ, радио репортажсем, тата темскерсем унта, кунсем унта, клуб ӗҫӗ-хӗлӗ пирки ҫырнӑ. Ну, чунма ыратмасть. Мӗншӗн тесессӗн вӗсем публицистик шайӗнче мар, а пирӗн журналистсен союзӗ пӗлен унта ҫапах та. А пысӑк пӗлтерӗшлӗ ӗҫсем пулмалла-ҫке-ха. Республикӑри ачасемпе ҫамрӑксен библиотеки икӗ ҫулта пӗрре 15 35 ҫултисем валли ирттерекен конкурсӑн усси пысӑкки куҫкӗрет. Ун йышши ӑмӑртусем татах та пур. Ҫапах шкул ачисемпе ҫине тӑрса ӗҫлени кирлӗ тесе палӑртрӗҫ ҫыравҫӑсем. Кӗҫӗнреххисем валли те литература конкурсӗ кирлӗ. Тӑван чӗлхене, литературӑне упраса хӑварассине шкулсенчен пуҫламалла, ҫемьерен пуҫламалла. Вот ҫемьесенче ачисене вот чӑваш ялӗнче пурӑнакан чӑваш ҫемйисенче ачисене вырӑсла вӗрентнине эпӗ ӑна нимӗнле те тӳрре кӑларма пултараймастӑп. Ҫавӑнпа та эпир ӗнтӗ кунта ҫавӑн пек конкурса тепре ҫӗнетсе ярас терӗмӗр. Ҫитӗнекен ӑру катастрофиллӗ майпа паянхи кун вырӑса куҫать, писет, аяккалла каять чӑваш чӗлхинчен. Ҫакна вара, ку пулӑма вара пире шкул хӑй ҫеҫ чарса лартаймасть. Патшалӑх шайӗнче, Раҫҫей шайӗнче пӑхса тухмалла ҫак ӗҫе. Эпӗ хам чӑваш чӗлхи вӗрентекенӗ пулнӑ май, шкулта пулнӑ май куратӑп шкул ачисем епле вырӑсланса пынине. Ҫыравҫӑ ӗмӗртен халӑх пурнӑҫӗпе пурӑннӑ, ун чунне туйса ҫырнӑ. Малтанхи ӑрӑвӑн пӗлӗвне усӑ курса аслисен сӗнӗвӗсене итлесе ӗҫлесшӗн паянхисем те. Ҫак тӗллевпех пӗрлӗх ҫумӗнче ваттисен канашне йӗркелеме йышӑнчӗҫ. Ман шутпа ытларах ҫавра сӗтелсем. Вӗсене йӑлана кӗртмелле пирӗн. Вӑл хутшӑнма май парать пӗр-пӗринпе, пӗр-пӗрин опытне. Унта уҫҫӑн калаҫни, вот ҫав. Чир-чӗр пирӗн шала кайнӑ чирсем вӗсем, юн суракан чирсем, вӗсене эпир кӑлармасӑр пытарса хунипе нихӑҫан та малалла каяймастпӑр. Ҫав кирлӗ пире. Ҫавӑншан темшӗн эпир хӑраппӑр. Эпир демократиллӗ ҫӗршывра пурӑнатпӑр. Хамрӑн ӗҫе лайӑхлатмалли мелсем пирки уҫҫӑн калаҫмалла пирӗн. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Марина Карягина, Иван Макеев.